Hai, buangh mbuo zungv muoz-doic oc. Mbuo naaiv mienh muoz oc, yietc dauh yiem Meiv, dauh yiem lungh ndiev zungv maaih lamh longc nyei, yietc dauh zoux yietc diuh gong. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic caux yie mingh mangc ndau qiex dauh gorx ninh mbuo daav hlih oc, ninh mbuo zaangv duqv wuonv wuov zanc ndau wuov nyei gauh gong daav hlih ninh mbuo za'gengh longc qaqv. Daav hnangv mbuo mv zeiz longc wuov hnangv janx nor, ninh mbuo maaih wuov ga'naaiv deix daav, mbuo mienh mbuo longc mbuo nyei qaqv. Daav hnangv ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mingh mangc gaax oc, mangc gaax ninh mbuo daav hlih se fungc deix nor. Naaiv se wuov gauh bieqc nor ninh mbuo daav hlih biauv. Norm dorngx naaiv ninh mbuo leih nyei biauv nangc go. Ndau zuangx zingh laaih nzueic nyei biauv yiem wuov zinh maengx. Ndau naaiv ninh mbuo zuangx zingh laaih cuotv biangh nzengc. Ih hnoi mbuo daav nyei yie gorx. Buo hnyangx yie zoux maaih deix mienh nor ninh mbuo yiem huaav Cao Bằng ninh mbuo gorngv oix longc nzuqc nor guonv. Wuov zoux gau maaih ziangh hoc daaih heuc meih zoux. Longc nzuqc ndaauv aqv. Buo hnyangx yie daaih ziux nzuqc nor liuz bun ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo gorngv buatc yaauc nyei mbuo longc mbuo nyei mienh daav daaih aqv, maiv zeiz longc maaiz daav ninh mbuo oix. Ninh mbuo heuc yie zoux buo zung bun ninh mbuo nor guonv. Maiv ndongc wuov mborqv duqv yuonh nzueic hnangv, faqv kuh nongc faqv ngaengc jaax. Se lorqc. Guai naaiv daaih. Buatc nyei naaiv. Yie zungv duqv lauh, yie zungv duqv lauh haic maiv buatc aqv. Zoux daaih kungx mienh muoz mangc hnangv, yaac mv maaih ziangh hoc mangc. Mv deix se zoux nzuqc ngau aqv oc. Mbuo gorngv duqv jiex mbuoqc tongv nor, mienh haaix lauh buatc mienh hiuv nyungc oc. Ndau wuov, daaih yie aengx fiev za'gengh nzaangc ndau ninh mbuo hiuv duqv nyei. Buo hnyangx maaih deix Cao Bằng gaax nor ninh mbuo heuc yie daaih heuc meih zoux buo zung bun ninh mbuo. Buo hnoi yie naaic gaax meih maaih hlieqv mv maaih nor wuov, maaih hlieqv yaac mv maaih nor. Mv deix nzuqc ngau naaiv zong baengh yietc hnoi daav duqv 10 zung wuov nyungc. Yietc hnoi 20 zung wuov, daav nzuqc ngau. Hnitv zinh dorn zoux naaiv se heuc zoux nzungc ngau tongv aqv oc. Naaiv deix se mbuo zinh dorn zoux nzungc ngau, zinh dorn dauh nzungc ngau. Ih zanc naaiv ndau wuov mbuo maiv zuqc nongc mienh, nongc wuov deix louh, cui louh aqv. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Haaix dauh mienh muoz oix zuqc nyei nor se wuov daaih norm dorngx. Ndau ninh leiz nyei biauv mv nangc go, nyei biauv yiem wuov zinh maengc. Haaix dauh qiemx zuqc nzuqc fai nzuqc ndaauv, nzuqc ngau fai gorngv duqv naaiv meih nyungc aqv. Tong Nyiu lo haiz ninh mbuo daaih naaiv. Ga'zeiv nyei nzuqc se zien yaauc nzengc aqv. Huaav norm maaih daaih liangx huaav guei meih huov ga'zeiv ninh mbuo zoux. Daaih daaih yaauc ga'daaih ninh mbuo zorqv wuov deix nyipv orv dorh. Zoux nzuqc paaiv haic. Ninh mbuo zoux ziangx maah, liemh gorngv zunh se zoux ziangx nzengc nzengc nyei maah oc. Nzuqc ngau wuov. Wuov deix dongh wuov. Huaav daaih liangx wuov dauh ga'zeiv se maaih mienh tengx ninh lorz nyei aqv. Ninh mbuo se jangx maiv nongc camv, ninh mbuo se nongc nzueic nongc yaauc hnangv oc. Maaih deix se ninh mbuo nyei nzuqc se horpc aengx dorh daaih aengx hngaqv hlieqv lorh haaix, daaih bun mienh mangc aqv. Hngaqv liuz maiv nquaqv cingx daaih. Ov, zeiz lorqc. Naaiv maaih deix ninh mbuo mienh kuv daaih dingc ziangx ninh mbuo zoux aqv. Maaih deix se hnangv ndau wuov yietc zungh nzuqc hlaaix se ciangv mbu'ziex naaic, ndaauv mbu'ziex se, Naaiv mbuo zoux mbuo se maiv maaih ziangh hoc zoux, mbuo zoux camv daaih maiv maaih ziangh hoc zoux mv duqv. Zoux duqv yaac daaih nor se kuv maiv duqv deix ziangh hoc nyei. Mbuo naaiv nor yaac maiv duqv wun cuotv jaax. Mbuo naaiv se hnangv mbuo naaic zoux duqv deix jaax nor zungv zinh duqv zoux yaac. Hnangv mbuo deix naaiv nzuqc ngau naaiv meih mbuo daav se yietc zungh duqv mbu'ziex nyungc? Daav maengc naaiv heh naaic 6000 hnangv zanc naaiv. Naaiv gan ziangh hoc liuz se zungv 7000. 6000 gorngv sorc, aav suqc nongc wuov dauh duqv camv-buonc se 50000. Se 5000, 50000 camv. Lov mbuo zuqc zoux ninh mbuo daav ninh mbuo, mv baac ziangh hoc ninh mbuo jiex maiv nangc mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc zoux gong haaix, ninh mbuo dorh doz mbuo dauh ong mbuo deix cin haaix, 30000 haaix, wuov dauh ong mbuo, mbuo dauh ong mbuo mbatv gorn mbatv daic maah. Mv zeiz ndau wuov ceix yiez mbuo cingx jaa ong, cingx jaa ong. Gorngv zunv naaiv mbuo daav daaih maiv haaix zanc daaih zengc ndau orqc. Daav duqv mbu'ziex zunv zungv nzengc hnangv orqc. Naaiv mbuo muoz-doic mangc hitv se zinh dorn zoux nzuqc ngau tongv. Yaac gorx taux ih zanc nor ziangh hoc naaiv mingh daav hlieqv duqv mbu'ziex hnyangx aqv? 2009, ih zanc 2019, duqv 10 hnyangx aqv orqc. Domh ndietv maiv douh bieqc laangz mienh duqv da'baav ndietv nongc ndau kuv dorngx se yie daaih. Yie se zinh zinh kuv daaih maah. Mienh duqv ndietv nongc wuov hai nghìn, hai linh, mv zeiz 2002, mv zeiz 2008, 2009 hnyangx duqv. Zoux duqv i hnyangx liuz se 2009 fai hnyangx se duqv 29 huov mienh zunc gorn ninh mbuo baeng bienx cingv daaih jai bun nyanc. 1999 wuov deix aqv. 1999 nor ziangh hoc zungv maaih deix baav. Yie dongh zuov 1988 wuov hnyangx se yie duqv ziangh hoc zoux zaangc maah. Tov haaix nor se duqv, gunv duqv 20 hnyangx, daav duqv 20 leih hnyangx aqv. Duqv 20 leih hnyangx zaangc zorn naaiv gorngv taux se aengx zoux zuqc deix nor se cuotv lamh zoux duqv 30 hnyangx loh. Ih zanc maaih dien daaih mbienc camv orqc. Maiv hnangv wuov zanc naaiv mbuo nongc nor deix, wuov zanc se cui gau loh se. se gan horpc nor. Naaiv hlieqv se jangx gorm se mbuo hnangv deix huaanc hnangv orqc. Mv zeiz yuqc aqv. Daaih taux ninh yuqc mingh se mbuo se, naaiv se yuqc naaiv, mbuo guei zouv biqv nor ninh yuqc se naaiv ganh nitv doic maah. Mbuo oc biqv maah. Naaiv se za'gengh mbuo zoux wuov deix gong mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ganh zeuv daav se ninh mbuo longc mbietc horngc, ganh zeuv daav se ninh mbuo se zorqv dongh daaih, zoux dongh mbuonv daaih se, daaih zoux huaanh dauh, biauv hitv huaanh dauh. Mbuo mienh se mbuo mienh se maiv zuqc, mbuo mienh se longc da'bangv nyei zung nyei mbuonv. Mbuo mienh se longc naaiv nyei buang ndorngh. Ganh zeuv daaih ziux wuonv dauh mienh mangc tongv nyei. Nor naaiv se norm tongv se nie baamc. Nor se daaih daaih gaanx ga'naaiv orqc, gaanx wuom. Maiv zeiz. Meih duqv naaiv da'kengx mborqv zuov oc, bungx zuov da'baengh naaiv mborqv da'baengh aqv, mborqv kungx mborqv ziex dauh mborqv tongv zuov zuov deix. Yie gorngv meih nor dorngx se ndau se heuc haaix nyungc meih gorngv daaih bun muoz-doic muangx liuz deix haaix dauh qiemx zuqc nongc haaix nyungc mbuo aengx hiuv duqv daaih lorz mi'aqv. Wuov nor mbaanc gorngv nor se gorngv mbuo nor mbaanc hnangv wuov haic. Nor mbaanc se mbaanc daaih pin, mbaanc daaih pin saav daaih pin hnangv. Gần trường cấp 2. Ndau naaiv se yiem ndau mbaanc daaih fin oc. Ndau saav daaih fin yiem ndau. Nor maah yie mbuo naaiv domh baengh laangz naaiv. Nitv zengv ndau wuov, ndau nor horqc dorngh high school trường cấp 2 ndau naaiv. Haaix dauh mienh muoz oix qiemx zuqc nongc nzuqc limh nzuqc ngau, wuov gorngv zuqc naaiv meih nyungc aqv. Nzuqc ndaauv jaa-dorngx mbuo daaih daaih zoux gong nyei jaa-dorngx aqv. Haaix dauh qiemx zuqc nor se meih mbuo daaih naaiv oc. Oix nongc nor se daaih ndau. Yie gorngv ninh dauh duqv naaiv 20 lengh hnyangx. Ga'naaiv ninh daaih daaih se la'sic yaauc. Naaiv mbuo, ninh mbuo nongc, nongc mbuo buonv-sin nyei kaqv. Ganh daaih hnangv, mbuo maiv zuqc maiv zeiz se nongc wuov hnangv janx nor ninh mbuo nongc maaiz wuov maiv zeiz. Ninh mbuo naaiv hlieqv youc yaauc. Gorngv zunv aqv.